Вечкевикс эрзят, ялгат, инжеть. Колмоте инекужосонть, кона ютась 1990 иестэ Лугаян ошсо, ульнесь кочказь тевтопавтома куро, конас кочказельть кото ломанть. Те Терюшань Серьгу, Туршатов Сергей, сон ульнесь кочказь тевтопавтома куронь прявтокс, Эрюш Вежай те мон, Ерюшов Борис, тевтопавтома куронь прявтонь полавтыцякс, Кшуманцянь Пиргуж, Мусалев Григорий, Нуянь Видяз, Четвергов Евгений, Аношонь Тумай, Аношкин Николай, Шарононь Сандра, Шаронов Александр. Мезе теевсь ютазь иетнень перть тевтопавтома куронтень? Теевсь, ялгат, се, мезе сатотсь минек виенек, превенек ды ломаненек. Тынсь нетядо ды содатадо, виенек аволь покшт, ломаненек аволь ламот. Вана неть ломантнесэ мезе теевсь. Нолдазель колмо инекужонтень конёвонь ловнома пусмо, брошюра. Тев конёвтнень пурнынзе ды анокстызе сельмс Эрюш Вежай, ловнома те ловнома пусмонть, брошюранть нолдызе ломанень сельмс, печатызе Терюшань Серьгу, коната содатадо, а шкасто тусь тоначив од ломаньстэ. Неть иетнень перть нолдтневсь Эрзянь Мастор эрзянь раськень куля лопась. Те покш тевенть кандсь ды нейгак канды эсь лавтовонзо лангсо Нуянь Видяз, кулялопань прявредакторось, прявтредакторось. Аношонь Тумай вана, кие а содасы, Тумай лелясь косо, косат тон, невтика прят, лелись сон? Тя, Эрзянь музеень прявтось, те ине покш тев. Видьстэ меремс, истямо ломань чуросто вастневи. Ансяк Нижной ёнксо, Обран ёнксо теезь истямо музей. Истямо музей арась а Самара ёнксо, а Чувашиясо, Седойкин ялгай, а лия. Сон эрзянь, аволь мордовской. Сон эрзянь. Койсэм мон истя арсянгак, а эряви вейс човорямс. Эряви, косо мокшот улить. Лездадо мокшотненень, ялгатненень теемс мокшонь музей. Косо уш эрзят эрить, лемдинк сонзэ алкуксонь эрзянь лемсэ, эрзянь музеекс. Те лемсэнть покш вий. Теде башка Аношонь Тумай теи эрзянь раськень колка, парк, косо стявты вадря эрзянь чувтонь рунгокерсевкс ды кеврунгот. Ютавтсь парсте эрзянь лисьмапря покшчинть. Пек покш канст уски эсь копоресэнзэ лавтовсонзо, лавтовонзо лангсо минек инязорось, Пиргуж инязорось. Ламо вийть путсь ды путы раськень озксонь ютавтомантень. Те сонзэ тевезэ, кона покш ды стака ды эрявикс тевенть вана теке айгор уски. Иензэяк уш ламо, а сон те тевенть вана истя кеместэ ашти, ды весеменень мерить: садо, ялгат, раськень озксов. Апак пеле, козонь саты виезэ, сон пачк кеместэ ашти эрзянь раськенть кис, эрзянь культуранть кис, эрзянь келенть кис. Видьстэ меремс, Пиргуж атясь ламо эрзянень невти, кодамо улемс эрьва эрзянтень. Шарононь Сандра ламо тейсь Масторава морокерьксэнть кис аштезь. Васняяк сон теизе, печатызе, нолдызе ды кандызе миненек сельменек икелев. Ней минь содасынек сонзэ, ведь ламот эйсэнек монгак вана а содылия, кодамо ине книга ули эрзянь Масторава. Тосо весе историянок, культуранок, келенек кодамо мазый. Те сонзэ превензэ, несынк кодамо конязо сэрей ды келей, а превтне тосо прев парго. Эрюш Вежай, мон, мон ветинь сеть тевтнень, конат эрявсть инекужотнень ютксо, кода прявтонь тевтопавтома куронь прявтонь полавтыцякс. Путан вием Руця эрзянь лезэпаргонть марто эрзянь ковкерьксэнь нолдтнема тевентень. Терявтынек вана ламо вий путынек совавтомс эрзя раськенть, эрзя лементь ало финно-угрань конгрессэс. Те тевесь тенек эзь топавтово, мордватне эзимизь нолда тов. Савсь якамс тов, мон ды Боляень Сыресь, кода турист, эсинек ярмак лангс, автобуссо, автобусонок яжавсь, мейле озынек автобусос Киев, Львов, ардынек Будапештэв, сивединек удома тарка тоско, ды тосо кепединек раськень коцтонть вана те, кона икеленк ды кедьсэнк. Ламо апак корта, ялатеке весе финно-угратне яволявтынек. Минек ули вана ялгат истямо меленек. Улемс тосо финно-угратнень раськетнень ютксо, эсенек мазый леменек ало, минь эрзят, эрзянь раське. Секскак улезэ эрзянь делегация. Минь те а явтано мокшотне, минь кадык мокшонь кады делегация. Кадык эрзянь кадык делегация. Улить мордват, кадык мордватнеяк молить. Кодамо кельсэ мордватне кортамо кармить, мон а содан. Эрзятне кармить тосо кортамо эрзянь кельсэ. Мокшотне, конань мон содасынь, парсте кортыть мокшонь кельсэ, а мордватне кадык мордвань кельсэ бути теевить. Весе, ну, ветятано интернетсэ тевть, ванодо, интернетсэ вана неть иетнень перть вельместь ветешка-котошка эрзянь кортнема курот. Сынст ютксо одноклассниксэ покш кортамо куро теевсь, лемезэ эрзянь вал. Тосо, стозо совсить кото тёжат, кото сядто ламо эрзянь ломанть. И вана тосо кортнить эрзякс, сёрмалить эрзякс, тосо скайпень вельде кортыть эрзякс, тонавтыть эрзянь кельсэ кортамо лиянь ломанть, ёвтнить эрзянь историядо, культурадо, эрзянь кельденть, сюпавчиденть, эрзянь оршамотнеде, невтнить фотографият ванмо кувот, веси эрзякс. Мордвань сайт, сайт совак, тосо кулятне фестивальть, морамо ды весе рузкс. Кодаткак кортнемат, а мокшонь кельсэ арасть, а эрзянь кельсэ, ансяк рузонь кельсэ. Центратненьгак истя жо сайт. Ды мон ёвтаса вана Андрес Кейнапо фин, сайт, сайтось финно-угрань Международный консультативный комитет, тосо кияк тозо а совси. Мон сёрмалинь, тов сёрмалинь, кода минек делегациянть весе путынь, Марковнень пшкалинь, весть как сёрмадт тензэ. Кияк каршо мезеяк валгак а сёрмады. Мезть сайтось эряви. А вана эрзянь сайтнэ, вальматне, тосо моли алкуксонь эрзянь кортамо. Кортыть эрьва мезде. Пародояк, а пародояк. Ломантне теевить содавиксэкс. Мон эрян Мурманскойсэ, мон шождасто кортан эрзятне марто, конат эрить Украинасо или Эстониясо, или лия Оренбургсо, Сибирьсэ. Кортнетяно Пичай лелянть марто, кортнетяно, сёрмалетяно эрзякс, а рузкс. Ну, ванодо, мезе а мезе тенек топавтовсь, мезесь сатовсь, седе ламось миненек а топавтови. Миненек эрявить, пек эрявить од вийть, од ломанть, превей ломанть, тонавтозь ломанть. Мекс неть вана паро кевкстематне тенек а эзть топавтово. Васняяк, минек раськесь пек кеместэ матедевтезь минек раськенть эрзянь оймезэ. Сон полавтови рузонь оймесэ, мордвань оймесэ, рузонь кельсэ эрьва. Миненек эряви сыргозтемс, сыргозтемс эрзянь ойменть. Вана васенце сыргози оймесь, карми важодеме превесь. Оймесь ды превесь мейле карми касомо. Касат тонсь, кастык вакссот эриця эрзянть. Саик сонзэ кедте ды мери, тон аволь мордвин, тон аволь мордовец, тон эрзя. Лемесь эрзя ведь косто саевсь? Эриця валстонть, эряза валстонть. А косто саевсь мордва валось, кадык неть вана мордватне кортыть теде. Минь содатано, минь минсь сындест парсте содатано, косто саевсь мазый эрзя валось. Секскак се чарькодеви, вете пингеде ламодо эрзянь оймесь кирдивийтнесэ матрави ды полавтови рузонсетьсэ. Эрзятнестэ ламо пинге теить мордват, конат мезеяк а содыть эсь раськень эрямопингедензэ, культурадонзо, сюпав кельдензэ. Омбоце эрзянь интеллигенциядонть вал ёвтан. Эрзянь интеллигенциясь весе важоди кирдивиень структуратнесэ. Сонзэ анды рузонь масторось кирдивиесь. Те чарькодеви. Секс ломантне чарькоди, а сонсь ведь пели ёвтамс эрзянь келень кис вал. Вана Нуяз Видяз а пели. Сон пенсионер, а учительницась карми кортамо важодема таркасто паньсызь или вачкодьсызь коня ланга или лия таркава. Журналистэкс важодит паро эрзянь тейтересь, а сон пели мелензэ ёвтамо. Исяк вана чокшне вейке паро ломань марто корты, мерян, сон ведь мери, Эрюш Эжай, ведь мон вана карман сеск моне националистка, сепаратистка, автономистка, чеченка. Истяяк мерить. Мекс, ансяк ёвтан мель эрзянь келень кис. Секскак пек интеллигенциянть пек мелезэ кеместэ свистязь важодема таркань пингсэ. Чарькодеви те мелесь? Секскак те чарькодеви ялатеке. Миненек эряви кодамо-бути муемс ки ды ян, ды сыненсткак эряви арсемс ялатеке пельть, ансяк тейть састыне эрзянь тевенть. Састыне аштек превейстэ. А лиси видьстэ, ютак вана истя, бокава, ялатеке мерть, те эрзянь кель, аволь мордвань кель, емась миненек а эряви, те маразм мордовский. Видьстэ те эряви. Миненек эряви вечкеви, вечкеви эрзянь келесь, эрзянь морось кадык вечкеви, эрзянь газетась, эрзянь журналось, эрзя лемесь. Секскак мик зярдо вана неть минек учительница, журналисттнэ, чиновниктнеяк улить мордвань структуратнесэ ды рузонь структуратнесэ, сынь несызь минек раськень стакачинзэ, чарькодить, ансяк чатьмонить. Ламот пелить. Ламотнень улить превесткак пурдазь мордвинизациянь ды рузыявтоманть ёнов. Улить сёрмадозь интернетсэяк улить рузсо. Мы и русские – это один народ. Секс и естественный переход эрзян на русский язык. Кодамо естественной? Те маньшема. Естественной эсь кудот ды келеть а мисак. Неестественной ули, а естественной эсь келень миема арась. Или прят пурдасызь, или лия таркат пурдасызь. Мезе еще вейке. Колмотекс. Миненек зярс эзь муевть кись эрзянь од ломанень оймес. Вана аламодо мелем витевсь. Састь тезэньгак эрзянь од ломанть. Ансяк ведь пек аламот. Атятне ламо эрясть, миньгак вана седе одтнэ уш иевть. Эрявить, эряви кастомс од ломанть, конат кундыть эрзянь тевс. Эряви теде арсемс эрьва чистэ. Секскак васня пшкадян вана сюконян од ломантнень, кить састь тей. Сюконян тенк пильгс модас. Те паро тев, ансяк тынь муеде кить янт, лиятненьгак эряви ваксозонк аравтомс. Эрзянь тевс тердемс. Тевтнеде вана истя прявелькска. Однэ зярс ламо однэ аштить зярс ве ёно, чатьмонить эли пелить. Эли а чарькодить эсь раськень, эрзянь раськень питнечинзэ, эли пелить, эли нулгодить, эли нузялдыть кундамс куш кодамояк эрзянь тевс, коната лездаволь эсензэ раськень тевс, эсензэ раськентень. Нилецекс. Миненек зярс эзь муевть тенек кись сеть эрзятнень оймезэст, конат ветить эсь тев. Рузкс мерян, бизнесменэнь оймес минь эзинек сова. Те мезе лисни эли эрзятнень ютксо арасть превей сюпав ломанть? Койсэм улить. Чарькодеви, но ялатеке миненек эряви вешнемс истят ломанть. Ванодо ведь, вана кодамояк листовка, буклет, мезе нолдамс, ведь эрявить ярмаккеть. А покшкеть. Ялатеке миненек эряви важодемс бизнесментнэнь марто. Превезэст аламодо совавтомс мелеть. Эряви ведь эрямс, кода эрзянь ломанесь эри. Колмо эскелькссэнзэ. Эри васня эсензэ кис, мейле малавиксэнзэ кис, мейле эсь раськензэ кис эряви. Кодамояк мель лезкс максомс. А вана истят ломанть, койсэм эрзят улить сюпавт. А ялатеке сынь ютксонок арасть. Улевельть, седе газетынентькак седе парсте мазыйстэ теевлинек. Тейгак вана кодамояк буклет информационной телемесь нолдавлинек тыненк лезд. А ней эсь тев ветицятнеде ютксонок пек аламо. Кавто, колмо, ниле ды аламнешка лезд. Сетнененьгак сюконямот. Нама, неть вана весе асатыкстнэ ды лиятне монень весе тесэ а ёвтневить ды а тешкставить. Сындест пек ламо, секскак течинь инекужосонть койсэм тенек весеменень арсемка, кода виевгавтомс эрзянь тевенть, кода пурнамс тенек вейс весе эрзянь раськенть, кода лоткавтомс сонзэ мордвинизациянть, киреманзо, киремеманзо ды лавшолгавтоманзо. Седе тов тенек потамс ялгат а ков. Вана мон улинь 990 иетнестэ Мордовской вана неть промкстнэсэ. Юты колмо иеть, тесэ а кармить эрзякс кортыцятнеяк. Вана мордвань весе съезднэсэ, тосо весе кортамотне молить уш рузокс. Конат-конат лисить: я плохо говорю по-эрзянски, я лучше говорить буду. Ну, мень тон уж эрзя. Бути тон эрзят, тонавт васняяк эрзянь келенть, кода теть а стака. Мон вана Украинасто, тосо ули премьер-министр Азаров. Руз. Ансяк сон тосо премьер-министр Украинань. Сон весе докладонзо ловны истямо акцент марто, рузонь марто. Ялатеке украинскою мовою. А минек, ну, взял ведь улить минек Мордовской МКУ-нь прявтнэ, конат кортыть ансяк рузокс, тон мень прявт? Тон бути прявт, сестэ уш тонавтык эрзянь келенть, кадык пупорькшнезь. Лездыцят монь, тон докладонть теик докладонть эрзянь кельсэ. Мезть тон уш рузонь кельс? Улить аудиторият, косо эряви кортамс рузонь кельсэяк, маштат суоминь кельсэ, кортак суоми, маштат эрьва келесь эряви. Но васняяк, васняяк тонавтык эрзянь келенть. Моненьгак вана стака, мон эрян Мурман ёнкссо. Вана мартон кортан, эрьва чистэ мон кортан рузонь кельсэ. Но тесэ мон сынь тынк марто кортамо эрзякс. А тесэ Мордовиясо улить конат прявт, конат сонсь эрзя, сонсь корты рузокс. Те мезе? Те национальный нигилизм. Эрзянь келенть а вечкема, эрзянь раськенть а вечкема. Секскак тенек седе тов потамс а ков, весе уликс виенек тенек путомка эрзянь раськенть ванстоманзо кис. Вейсэ эрзят виевтяно, эрязо эрзянь масторось, эрязо эрзянь раськесь. Сюконямо.